yn cael ei chleirio allan mor belled â Routledge! Routledge yn erbyn sydyn yn heibio dde, Routledge yn glanu! Routledge yn ergydio, mae'n taro cefnod hwyd! Jon Routledge, y bas yn ôl gan Darlington. Routledge! Shaw ymlaen at Henry Jones. Henry Jones yn ergydio! Ac oedd hi ar y postyn i gefn y rwyd. Brant godol i'r canol, Henry Jones yn troi i'r rwydo! Na'r dielo, mewn at Henry Jones. Mae wedi troi, mae wedi dawnsio! Mae disgynu Henry Jones! Roberts yn edrych am y dynion mawr yr ochr bella! Eisiau at yr ochr bella! A'r peniad i gefn y rwyd! Oswell, troi ac yn clymanu fi'r holl ffordd mewn! Dwi newydd eisiau cymryd hon yn gloi. O, mae'n mewn! Dwi'n torri i Fletcher. Oswell yn clir! Rhestr yn sgwâr, cyrsio'n disgyn Oswell! Oh!